Ttrun akk wid i iḥemmel, iruḥ win ɛzizen tasa, teɣli tgejdit deg At Leḥsen, yerreẓ wajgu di tneṣfa. A win ɛzizen nḥemmel, deg wul-nneɣ ad tezdeɣ i lebda. Mennaɣ-aw iqlun d ṭṭir, ad iruḥ akkin i lebḥer, ad iḥader i tenfelt-is, ad iwali udem-is meqqer. Wagi d lweɛd n Ṛebbi, mreḥba s wayen iqedder. Iruḥ ujeǧǧig n At Yanni, ay iẓri-w si Ḥamyaẓer. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen. Donc, aql-iken dagi srid si tbucict n Bugni, d amkan anda i nexdem yiwen usbeddi, tajmilt i Yidir, dagi rrif n wexxam-ines anda i d-ilul. Donc, Yidir, taddart n At Leḥsen, taɣiwant n At Yanni s umata, imezdaɣ n At Yanni, rran-as tajmilt ddaw yiwen usentel umi semman Yidir i trumi zdat tafat. I lmendad n tlata n rebɛa wussan, seg wass-agi leddu alamma kan d ass wis 5, ad tili tmedyazt, ad yili ccna, ad ilint tsekliyin, ad tili tnagit d usarag n Ɛebdelmajid Bali, ad yawin d aselmer, d asmekti i Yidir, c'est évocation et reconnaissance, c'est le thème de la conférence que donnera monsieur Rachid Bali, monsieur Abdelmajid Bali, le vendredi, dɣa di tzeqqa-ya kan, rrif-nneɣ. Donc, d ahil n medden 5 wussan, i nessaram tajmilt tamecṭuḥt i Yidir ameqqran. Donc, ɣas akka ur nezmir ara ad nessiweḍ, yani, ɣer la dimension n Yidir, mais nettɛaraḍ quand même ad nexdem lḥaǧa, nettɛaraḍ ad d-nesmekti, mgal, c'est contre l'oubli, c'est par devoir de mémoire et de reconnaissance, donc, que la population n At Yanni organise un hommage sous le parrainage du président de l'APC, qui est intitulé cette année Idir, une étoile singulière. Donc c'est un programme qui s'étendra sur 4 jours, à partir du 2 au 5 mai. Donc il va y avoir une ouverture officielle où prendront part l'ensemble des invités, des artistes, des poètes, des écrivains, des autorités locales. Et nous avons un programme pour la journée qui se terminera par une projection d'un documentaire sur la vie et l'œuvre du grand Idir. Et il y a aussi l'association de Béjaïa qui participe avec une exposition. Attan dinna, c'est des bannières, qui a fait une illustration pour toutes les chansons du Idir avec sur des tableaux. Sur des tableaux qu'on a affichés sur le mur d'en face. Donc il y aura une conférence qui sera animée par monsieur Abdelmajid Bali. L'invitation de Abdelmajid Bali est pleine de sens et une symbolique vraiment qui a son pesant d'or. Comme nous savons tous que Yidir est arrivé à la chanson par l'imprévu. C'est Bali qui l'a ramené pour remplacer Nouara dans l'une de ses émissions. C'est à partir de là que la voix de Yidir a connu une ascension fulgurante. Pas uniquement la voix de Yidir, Yidir et tout ce qu'il a entrepris durant sa carrière, durant. Et il y aura une animation artistique durant 2 jours, donc la nuit du jeudi et la nuit du vendredi, à l'école primaire, il y aura une pléiade d'artistes qui sont conviés à cet hommage. Bien sûr, c'est des artistes qui sont dans le sillon de Yidir. Et merci. Azul fell-awen, nekkini Muḥ Ɛlilac, usiɣ seg At Dwala. Ttɛiceɣ akkagi di Marikan, les États-Unis, depuis 1990. Aql-i usiɣ-d, ferḥeɣ imi lliɣ dagi, sɣem tajmilt-agi i gma-tneɣ Yidir. Nekkini Yidir, nemyaggar tikkelt tamezwarut en 1980, mois de juin 1980, asmi ruḥeɣ ɣer Fransa. Nniɣ-as akkagi ad bnuɣ ccna, tout ça. Nniɣ-as ad ẓreɣ Yidir, qui était à l'époque directeur technique des éditions Azwaw. Yenna-k, ɛeslama, yenna-k, il m'a reçu, yenna-k awi-d ayen ma tesɛiḍ une maquette bac ad s-isel. Yenna-k xdem-itt-id, xedmeɣ-as-tt, fkiɣ-d rendez-vous, uɣaleɣ. Fkiɣ-as la maquette-nni, yefka-yi-d ṛṛay-is. Atan wamek nemyager tikkelt tamenzut akked Yidir. Tikkelt tis snat, nemyager 4 ans plus tard, en 1984, dans un enregistrement akked gma-tneɣ Crif Ḥamani. Yidir était toujours directeur technique des éditions Azwaw, donc il a joué la flûte pour quelques chansons n Crif Ḥamani. En même temps, il a supervisé l'enregistrement-nni. Ass-nni, puisqu'on a passé toute la journée dans le studio, neffeɣ-d nefṭer, donc j'ai eu l'occasion de connaître Yidir un peu plus, parce qu'on a passé la journée ensemble. Din i walaɣ Yidir, din i walaɣ, yeɛni, lɛeqliya-s, din i walaɣ lefhama-s, amek yettmuqul lecɣal, amek yettmeslay. D amdan, yeɛni, isemmeḥ-asen aṭas, d amdan ur nhedder ara aṭas, uma ak-d-yefk lḥaǧa seg wul-is, yeɛni, ad testeqsiḍ, ak-d-yefk ṛṛay-is, yeɛni, ak-d-yefk seg wul-is. D amdan, yeɛni, yeswan aṭas, i ɣ-d-yefkan aṭas i la culture. U tikkelt tis tlata, u tikkelt taneggarut i nemyager, nemyager di Montréal, di Canada, en 1997, mois de juillet 1997, yusa-d netta akked Takfarinas xedmen, ils étaient invités à Montréal, à Canada. Nemyager deg yiwen restaurant, d arrac, sin watmaten n Bgayet, sɛan restaurant, nnan-d ar dagi ad d-yas Yidir ad yečč imensi. Les propriétaires-nni myussan, nnan-d ad s-txedmeḍ une petite réception. Nekk iman wwiɣ amandolin ar Canada. Donc, nerǧa xedmen-d imensi, yeɛni, seksu, xedmen-d imensi yecbeḥ. U mi d-yewweḍ Yidir, nesteṛḥeb-it, nini d-yefkan un petit peu l'idée, nnan-d ad s-nqeṣṣer, mi d-yekcem ar restaurant, ad s-nexdem chanson-ines, newwi-d taɣect-ines, mi d-yekcem. I sina daɣen neqqim nečča imensi, nqeṣṣer, donc ça nous a fait un peu, surtout nekkini, ça m'a fait un plaisir nniḍen pour le revoir encore une fois. Donc, ass-nni, c'est la première fois i walaɣ Yidir sur scène. Azekka-nni, au fait, avant ad neffeɣ, yefka-as-d un bon nombre de tickets, le propriétaire du restaurant, waqil une quarantaine de tickets, yenna-as efk-iten i yimeddukal-agi d-yusan, tout ça, yeɛni vraiment, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Mi walaɣ Yidir sur scène, d tikkelt tamezwarut i t-walaɣ sur scène, yeɛni amek i yanimi, amek i yexdem tameɣra, à l'aise, organisé, yeɛni tzemreḍ ad d-tiniḍ, ulac acu ara d-tiniḍ deg-s, yeɛni quoi, tanaliziḍ amek ixdem, yeɛni, d'une manière très, très, très intelligente, yeɛni, y a rien à dire, yeɛni, awi-d win i k-yehwan sur scène, il ne va pas, yeɛni, égaler Yidir. Acu i sḥassfeɣ, yeɛni, ma ulac ara d-iniɣ, c'est que amek armi yiwen unaẓur am winna, am Yidir, iqeṣṣer kan yiwet tikkelt di les États-Unis, iqeṣṣer kan yiwet tikkelt di New York. Wagi, j'ai fait une intervention aux États-Unis, yiwen un journaliste américain i yessnen Yidir, yemmuger-it di New York en 2009, 2010 à peu près. Et yessawel-iyi-d le journaliste-nni américain, yenna-k ad txedmeḍ une petite intervention. À la fin, acu s-d-nniɣ, ayen akka wen-d-nniɣ i s-d-nniɣ i netta. Acu nniɣ-as-d, acu iɣaḍ-iyi lḥal, amek armi anaẓur am wagi iqeṣṣer kan yiwet tikkelt di les États-Unis. Amek armi yeḍra wannect-agi, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara d acu, ur ẓriɣ ara est-ce que yettwaɛreḍ-d Yidir, yenna-as ur ttaseɣ ara. Mais toute sa vie, toute sa carrière musicale, iqeṣṣer kan yiwet tikkelt di Marikan, di les États-Unis. Annect-agi, c'est une question bɣiɣ, yeɛni, mais ur ẓriɣ la réponse, sḥassfeɣ aṭas, mais d acu ara nexdem. Mais quand même, au moins, yusa-d yiwet tikkelt, ur ruḥeɣ ara New York, mais les gens i iruḥen, yeɛǧeb-iten lḥal aṭas. D agerruj, yeǧǧa-d i teqbaylit, yeǧǧa-d i tmaziɣt, un chanteur, yeɛni anaẓur reconnu di le monde entier. Azul a Ḥamid. Azul. Tamezwarut, azul, azul d aḥlawan Iwatiyen-nni akken llan, yal taddart s wazal-is. S wannuz nerza-d s At Leḥsan, s anaẓur-nneɣ ameqqran, tajmilt ass-a deg uxxam-is. Ass-agi d ass yifen ussan, d tajmilt i Yidir i ɣ-iǧǧan, temlal tasa d warraw-is. Tura déjà 3 iseggasen aya seg wasmi i ɣ-yeǧǧa win icebbḥen taqbaylit. S wannuz i nbedd s aẓekka n Yidir Baba Inuba, ad as-nessirem talwit, isem-is akka i lebda deg umezruy yura, nekkni yid-s ar timlilit. Giɣ-as tajmilt asmi yemmut Yidir. Bon, nekkini j'ai eu la chance et l'honneur de le rencontrer yiwet tikkelt kan, en 2016, yusa-d ar Tewrirt Musa, s aẓekka n Lwennas, dɣa nemmuger-it-id. Mi t-walaɣ Yidir, mi d-yusa ar dinna, vraiment d'une simplicité incroyable. Yidir ur ihedder ara aṭas. Yettobservi. Nekkni Yidir nettwali-t comme un géant. C'est un géant de la culture tmaziɣt. Asmi lliɣ nekkini di lycée, j'avais 16 ans, en 75, nella di lycée Amirouc, mi d-isuffeɣ l'album amezwaru, tuɣac-nni neḥfeḍ-it par cœur. Pour la première fois i nesla, muqleɣ tamurt umaziɣ, taɣect-nni anda s-yenna ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ. Ur walaɣ ansi d-kkiɣ. Taɣect i uzger d-iǧǧan lemtel, mkul agdud yeḥwaǧ tilelli. C'était la première fois il nous a fait découvrir notre culture. Donc, seg imir-nni i t-nettesbibi, seg imir-nni i t-nḥemmel. Tagi d ciṭ n tejmilt asmi yemmut. Asmi yemmut, qqimeɣ akkagi, dɣa giɣ-as tajmilt-agi, anida s-nniɣ: kecmeɣ di ṭṭlam ur walaɣ, aḍar n leqrun yezger, beddeɣ di tiɣilt ssawleɣ, rran di teɣri idurar. Ay tezzi rennu wallaɣ, ikcem deg umezruy uzgar. S yigurten ay ndehheɣ, walaɣ tiban-id yedder. Amzun di targit kecmeɣ, ur bɣiɣ ara ad amneɣ, tixriyat d taẓakin. A lexwan s agraw beddeɣ, ddiɣ ɣer ccix yid-sen ruḥeɣ, zun taxuxt ad ɛeddin. A Dda Lmulud, a Dda Lmulud, ay d-mlaleɣ, s aẓekka Lwennas senndeɣ, ɣer utya-nni sliɣ taɣratin. Awal yezreɛ di tmura, leḥzen yeɣli-d di Tmazɣa, Ǧerǧer d tmaziɣt zzelzen. D Yidir Baba Inuba, win ɣ-isseɣren timmuzɣa, ass-a umi medlent wallen. Ruḥ a Yidir, tafat-ik ur txett ara, isem-ik yuli di tegna, ad tzedɣeḍ deg wulawen. Buddeɣ-ak lǧent qbala, a wid ɛzizen ɣef tasa, magret-tt-id atayen. Ttxilwat, ttxilwat, a lecyax icebbḥen ccna, ay imusnawen ay at tira, Yidir ar tettgarawen. Ruḥ a Yidir, awi azul si Tmazɣa, i Dihya d Masinisa, d izamulen akk nniḍen. Zwir seg-s am di ccna, nefreḥ s tebrat i k-d-yura ugellid-nneɣ Yugurten. Ruḥ a Yidir, xas teǧǧiḍ-aɣ i lebda, isem-ik deg umezruy yura, ay ucbiḥ imaziɣen. Ruḥ a Yidir, xas truḥeḍ-aɣ i lebda, isem-ik deg umezruy yura, ay agellid imaziɣen. Yettwaḥemmel akk di la Kabylie, ma yezmer ddukkli n Lezzayer kamel. Sagi nusa-d pour la première fois nekkini i d-usiɣ ar dagi, ar At Leḥsen, ass-a dagi xedmen akka dagi At Leḥsen. Lḥaǧa yessefraḥen, lḥaǧa yessefraḥen, lɣaci mobilisent akk lɣaci, usan-d si kul taɣmert n tmurt-agi, la région-agi n Tizi Wezzu. Aṭas n ṣṣaḥa, tanemmirt-nwen. Tajmilt am tagi yuklal aṭas, axaṭer tuɣac i yexdem Yidir, Mačči ala nekkni s Leqbayel i s-d-islan, ddunit merra tesla-yas. Slan i tuɣac-is. Ayen i yexdem, nekkini bu yecban La Flûte i ttqeṣṣireɣ, axaṭer i ttqeṣṣireɣ la flûte. Tellement ḥemmleɣ, c'était l'un de mes chanteurs préférés. Netta i d-yesḥemmlen la flûte, netta i d-yesḥemmlen la musique informatique. D'ailleurs, le stage ɣur-s i t-id-xedmeɣ, dahi di Fransa. C'était grâce à lui i ḥemmleɣ la musique moderne. Et voilà, cfiɣ mkul ma ttruḥ ar Fransa nekk d baba, la première chose i ixeddem baba, isawal-as s isiwel, bac ad nemlil, ttmeẓra, à chaque fois ma nili dahi. Tura, pour moi, dagi, tellement aṭas i d-yeǧǧa, ɣur-i mazal-it, atan yid-neɣ. Atan yid-neɣ, isemlal-aɣ-d, temlal tasa d way turew. Yeǧǧa-d agerruj. Yidir, mazal-it ad yidir. Ṣaḥ, nekk baba, kkreɣ di le milieu musical, c'est grâce à lui. Netta, ma kkreɣ di la musique et la chanson, amezwaru akk d baba. Ma nniɣ-ak, Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi, taneggarut i nẓer, c'est di Bercy 2019. Nesɛedda plus, zeɛma kina plus de 10 jours. Jmaɛ, xaṭer npréparer le Bercy. C'était, d acu ak-iniɣ, ur umineɣ ara belli d taneggarut. Ass-nni, akin ṣṣeḥ, axaṭer ar tura ur umineɣ ara belli yeǧǧa-yaɣ. Akka. Ḥemmleɣ Yidir, lliɣ d ameẓyan, lliɣ d amecṭuḥ, lliɣ ḥemmleɣ Yidir. Yidir, c'est un grand. C'est un grand, déjà, le village n Ayt Lḥsen Ayt Yenni, yeǧǧa un chanteur d ameqqran, yeǧǧa-d un grand travail i les générations-agi. Necker le comité d'organisation i ixedmen asmekti wis tlata-ya, bac chaque année, chaque aseggas, ad nesmektay s ma d-yeǧǧa Yidir. Snini, ونتمنى une bonne réussite la troisième commémoration, la disparition, le grand Yidir. Yidir d acennay, d amedyaz, musicien, ukelli ixedmen Yidir. Ma nehder 5 dqayeq, nniɣ 10 dqayeq, ur nzemmer ara ad as-nefk lḥeqq-is i Yidir. Ad s-nini ṭṭes di lehna, Rebbi ad yeɛfu fell-ak, ncallah, u tanemmirt-nwen, u barak Llahu fik. La troisième anniversaire n lmut n yiwen ucennay n tgejdit n yidles amaziɣ. Donc, en l'occurrence Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, ad tazwara ad d-rreɣ tajmilt i tɣiwant n At Yanni, i umussu adelsan n At Yanni, i comité de village n At Yanni, i yimezdaɣ n At Yanni, i tanmehla n yidles d tẓuri n Tizi Wezzu, l'APW n Tizi Wezzu, i deg yettili dayem di leqdicat-agi. Akk s kra n wid d-yefkan afus n tallelt s lqerb neɣ s lebɛed, i wakken ad d-tili tmeɣra-agi. Donc, acu ad d-iniɣ, Yidir d yiwen n tgejdit n yidles amaziɣ, d yiwen n tgejdit n yidles n Tefriqt n Ugafa, d yiwen i d-yefkan i Tmazɣa, d yiwen i yettɣennin s tmaziɣt, asmi ttawin wigad iheddren s tmaziɣt ar lḥebs, ilaq ara nettu annect-agi, asmi d tanterdit ara ad nehder s tmaziɣt, d tacnu s tmaziɣt di ddunit merra. Donc, ḥemdulillah, ass-agi newweḍ tamaziɣt anda tewweḍ, tella di tmeddurt, xas akken txuṣṣ ur telli ara deg wannar akken iwata, meɛna c'est grâce i icennayen am netta, akked wiyaḍ nniḍen, yal yiwet neɣ yal yiwen s yisem-is, i newweḍ akken tamaziɣt tewweḍ ar da. Donc, Yidir yemmériti tajmilt tamaxirt-agi, ncallah, s ayen imu nezmer ad t-nexdem i wakken ad yettili leqdic-agi, akken isem-is dayem ad yettidir. Ncallah ad d-nemmudi seg wid teɛna temsalt, u ad semmin lḥaǧa ɣef yisem-is, i wakken isem-is dayem ad yettili i lebda. Akken qqaren s teqbaylit, xas yella yiwen ulac-it yella, xas yella yiwen yella, netta ulac-it, Yidir dayem ad yidir, dayem deg wulawen-nneɣ, dayem s kra n wasmi ad d-nemmekti idles amaziɣ neɣ ccna n teqbaylit, Yidir yettili deg wulawen-nneɣ, d yiwen i iɣennan i tyemmatin-nneɣ, i iɣennan i nekni, zeddig lfenn-is, d yiwen i iɣennan ɣef yidles, ɣef tmuzɣa. Donc, ad s-nini ad t-yerḥem Rebbi, xas ulac-it yella. Donc, ncallah, ad d-nettuɣal yal aseggas ad t-id-nesmektay, i wakken ad yettili i lebda, u tanemmirt fell-awen. Azul fell-awen. Am yal tikkelt, nettɛaraḍ ad nili gar-awen. Am yal tikkelt, nettas-d i wakken ad nerr tajmilt i widak i aɣ-yezwaren ar umennuɣ, i widak d aɣ-igan abrid i wakken ad nili gar-awen. Ass-agi, ɣas ur d-negli ara s ijeǧǧigen, Ɣas ur d-newwi ara ijeǧǧigen, ncallah newwi-d imeslayen ara yilin d ijeǧǧigen ur nettɣar, ara yilin d ijeǧǧigen ara yettraḥen, ara d-ittaken rriḥa n lɛember, ara yezzizdigen ulawen, ara yeldin allen n yemdanen, i wakken ad myeɛqalen d atmaten. Akka i d Yidir, akka i ilaq ad tili tajmilt i Yidir. Nniɣ-tt-id ilindi dagi, ad tt-id-ɛawdeɣ aseggas-agi. Tajmilt n Yidir ilaq ad tili yal ass, mačči kan ass-a. Tajmilt n Yidir ilaq ad tili di ttrebga n warraw-nneɣ. Tajmilt n Yidir ilaq ad tili deg imeslayen-nneɣ. Akka i yella d Yidir, ulamma tajmilt tameqqrant tuɣal-as asmi yebda ccna. Ad awen-tt-id-iniɣ, d ayen teẓram arkelli, imi Yidir isem-is Ḥamid, i win i d as-yefkan le nom d'artiste, ur iɣliḍ ara, isemma-yas Yidir akken ad yidir, ɣas neqqar-it-id, d ṣṣeḥ d Yidir, akken ad yidir, mi ad as-ibarek Rebbi i win d as-yefkan isem-agi n Yidir, le nom d'artiste, i wakken ad yidir i lebda, ulamma neẓra deg umezruy, deg wayen yuran, deg wayen yennan ɣef Yidir, imger-d imeslayen, yufa-d tala, yufa-d tala n jida-s, yufa-d tala n yemma-s, d acu kan, At Yanni, tala meqqren, tala n Lḥaǧ Belqasem, anda i d-ugmen yak widak d-yeffɣen di temnaḍt-agi, ama d ayen yeɛnan ameslay, ama d ayen yeɛnan aẓawan. Nniɣ-tt-id abrid-nni iɛeddan, ad tt-id-ɛawdeɣ wagi i umezruy, ilaq ad ɛelmen yemdanen. Aẓawan, allal uẓawan i yesɛan azal meqqren di ṣṣenf-agi n ccna-nneɣ, d la mandole. La mandole-agi, win i tt-ixelqen, win i tt-yessenfen, d Lɛanqa, ad fell-as yeɛfu yerḥem, mais bac kan ad ẓren yemdanen anda qu'il a conçu la mandole, il l'a conçu di Zawiya Lḥaǧ Belqasem. Wagi c'est pour l'histoire, wakken ad ẓren belli ṣṣenf-agi n cceɛbi, si Lḥaǧ Belqasem i yeffeɣ. Aṭas imeslayen i yettwannan anda nniḍen, d imeslayen n Lḥaǧ Belqasem, mačči d imeslayen n Lɛanqa. Anda i d as-yenna, hder kima rak labes, wala lbes kima rak tehder, d ameslay n Lḥaǧ Belqasem. Anda i d as-yenna daɣenni, kter leǧyub iḍiɛu, akkagi yakk d imeslayen, yakk akken ad nẓer azal yellan ɣef tmurt-agi, ɣef temnaḍt-agi, imi i d-yefruri Lḥaǧ Belqasem, i d-yefkan, i d-yellan d asif, i d-ffɣen yak wiyaḍ. D ṣṣeḥ, tsemmam-as itri izaden ɣef wiyaḍ, akka i tella, mi ara yili walbeɛḍ ixulef wiyaḍ, akka i tella di teqsiṭ, asmi d-yusa lwali, axaṭer acimi d-nhedder akka, s wigad-agi d-nekker, s wigad-agi nella ass-a. Asmi d-yusa lwali amezwaru n temnaḍt-agi, lǧiha-agi-nneɣ, lwali Bumrabeḍ Muḥemmed, umi neqqar Sidi Ɛmer dagi di Tasaft Ugemmun, ansi i d-iruḥ Lḥaǧ Belqasem ɣer dagi, yufa-d tamurt tesɛa imawlan. Yufa-d Ccix Muḥend Ulḥusin, yufa-d Sidi Ɛebderreḥman. Yuɣal ɣer ccix-is, ɣur Sidi Ɛmer Busna, yenna-yas: "Leblad mɛemra bennǧum." Yenna-yas: "Huma nǧum wa neǧɛel gmer binathum." Akka i ilaq, i yella Yidir, ɣas tamurt, ɣas igenni yeččur d itran, Yidir ad t-iǧɛel Rebbi d aggur ara yeḍwin gar-asen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i widak akk isdukulen, tanemmirt i widak akk itekksen cciqaq d nnifaq gar yemdanen, am akka i yura di lḥiḍ-inna d imeslayen-is, yenna-yas: "Nnif i d aɣ-yeččan, ay ahya ttṣar aberkan, i nettarra s wurfan, armi yuɣal nǧeɛl-it d ddwa ḥellu." Ncallah ur yettili ara ttṣar gar-aneɣ, ncallah ad tili tafat, wa ad ilin wa imeslayen zeddigen gar-aneɣ, ilaq ad nemyeɛqal akken ad yili uzekka n tafat, u tanemmirt-nwen. Ur yeshil ara umeslay ɣef win iẓeṭṭen isefra. Iẓeṭṭen isefra. Ur yeshil ara umeslay. Donc, i tazwara, ur d-iniɣ akk lɛeslama-nwen inaẓuren, taɣiwant n At Yanni, la PW n Tizi Uzzu, la direction de la culture et des arts, et merra la famille de la culture. Yakk iɛeggalen uḥric-agi n yidles, lɛeslama-nsen, ar win ixedmen aṭas s yidles di tmurt n Lezzayer. S yisem n tdukla Relais Solidarité, neɣ s yisem akk tdukliwin n tɣiwant-nneɣ, ad sen-nini lɛeslama-nsen akk wigad i d-yusan ulamma d axxam-nsen deg At Yanni. D yiwen, c'est une date historique ara yernun s amezruy-nneɣ. Le 2 mai, d yiwet la date nniḍen ara yernun s amezruy lqayen. Ma akka akk i d-ɛeddan wigad akk i d-ixedmen les témoignages. Je connaissais pas trop le grand artiste, mais nniɣ-as peut-être je vais partager un petit souvenir. J'étais de la cité universitaire Bab Zouar, anda i yella, netta les années 70, je pense, akka d ass-a. Les années 70, mais win yellan di le pavillon, di le service de restauration, yessen-it mliḥ, puisqu'il était de la chambre à vin. Et quand on passait ramener la bouffe, la restauration tameddit, n Iwaḍiyen, si Rebbi di leɛmer-is, mazal-it di lḥay, yessen mliḥ Yidir. Peut-être un jour, inchallah, ma yusa-d, il pourra témoigner, parce qu'il était de la cité universitaire. Mi yeẓra amek At Yanni, yenna-k iɛedda ɣur-wen dagi Yidir, très discret, très simple, très humble, modeste. Il a fait géologie di Bab Zouar. Donc, dinni i yettrézidi. Yenna-k beaucoup des agents de la cité ne savaient pas que d netta i d Yidir, il faisait son travail d'artiste dans la discrétion, dans la simplicité, jusqu'à devenir un grand artiste qui représente l'Algérie partout dans le monde. C'est un chanteur universel, un grand artiste, i ixedmen des musiques éternelles, des chansons, qui d'entre nous ur d-yekkir ara s taɣect n Yidir? Ulac. Toutes les générations. Il a chanté pour tout le monde. Les vieux, les jeunes, les moins jeunes, la femme, l'homme. Yecna, c'est un artiste complet. Amarezg-nneɣ, ilul deg At Yanni, mais il n'appartient pas à At Yanni, il appartient au monde entier. Imi les quatre coins du monde ttalasen deg-s. Amarezg-nneɣ nekkni, ilul deg wakal-agi. Ad t-yerḥem Rebbi, sgunfu di talwit. Tanemmirt-nwen, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas. Tanemmirt. Un programme riche i d-xedmen les organisateurs. Félicitations. De plus en plus, le programme yettuɣal yettnerni, yettimɣur. Akka i d-yenna Samir zgelli, le peu as-ixdem bnadem tajmilt, le grand artiste qu'il était, drus. Donc, mkul aseggas, ncallah ad yili umaynut. Tanemmirt a wigad i d-yerran tiɣri, les organisateurs. Ncallah d leqdic ara yennernin seg useggas ar wayeḍ. Tanemmirt-nwen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, imi nekkini xedmeɣ-as tajmilt i Yidir. Ussan 5, 6 meɣres 2021. Ad d-ɣreɣ yiwen ugzul, semḥet-iyi kan s trumit, s tefransist ara d-ɣreɣ. Yidir yedder, Yidir sera désormais dans la postérité. Il y a des fins de parcours de vie qui signent l'existence pour l'éternité. C'est alors que la disparition physique laisse place au legs qui sera un témoin patent qui rappellera aux générations futures ce qui est magnifiquement fait par l'absent. C'est ainsi que l'histoire s'écrit et retient tous les sacrifices consentis pour la réalisation des œuvres majeures très bien abouties. Avec la mort de Yidir, c'est un pan de notre patrimoine qui s'en est allé. Désormais, il sera dans la postérité. Il fera partie de ceux qui ont marqué d'une manière indélébile l'art universel. Les générations témoigneront, étudieront et se pencheront pour disséquer la production musicale du chant de haute facture. Yidir a porté au firmament notre culture des décennies durant avec une carrière bien remplie, qui n'a pas fredonné avec Nova, qui n'a pas été bercé par Sindou. Des tubes à écouter en boucle sans cesse. Yidir a su conjuguer l'interprétation magistrale, les textes bien ciselés et une voix cristalline. Le tout bien orchestré et teinté d'une âme kabyle pour donner lieu à des œuvres raffinées au grand bonheur des mélomanes. Ses chansons mélodieuses, bien harmonisées, puisées du terroir, nous rappellent avec force la profondeur des racines et l'authenticité de notre culture multimillénaire. Ceci est fait avec le précieux concours de sa mère et grand-mère, très imprégnés de la culture kabyle ancienne. Yidir Ḥmed Ɛeẓẓugen, Young Angels. Nerza-d ass-agi ar taddart n At Yanni, iwakken ad nerr tajmilt i ucennay-nneɣ ameqqran, Yidir, yernu ad neqqar acennay-nneɣ ameqqran, axaṭer d tamedyazt, d tagejdit, axaṭer mačči d achanteur kan akkagi Yidir. As-nini ncallah Rebbi s lǧennet, ayen i d-yeǧǧa akken i teqqar Massa Bumeẓyan, d ayen i d-nelqeḍ ɣur-s. Yidir yedder deg wulawen-nneɣ, ur yemmut ara. Yis i d-netturebba, d tizlatin-is i ɣ-yezzuznen mi nmeẓẓi, i yezzuznen imezwura, ara yezzuznen lǧil-agi d-yekkren akkagini. Tizlatin-is, Anwa ur nɣenna, anwa ur necna, Sendu, neɣ Baba Inuba, neɣ tizlatin-is i mazal xas netta yemmut, mais tizlatin-is akkagi à long terme qqiment, ur yettmettat ara. As-nini tanemmirt tameqqrant i At Yanni, leqdic-agi xedmen akkagini. D leqdic i xedmen s wazal-is, un programme riche i xedmen. Tanemmirt-nsen ɣef tnubga i ɣ-d-fkan. Igerdan-nneɣ ferḥen s waṭas. Ncallah d asmekti asen-iqqimen ccfawat ar azekka. Xaṭer ad asen-tiniḍ ahat meẓẓiyit, ur cfin ara neɣ ur walan ara. Mais ccfawat ad d-iqqimen plus tard, ad asent-id-cfun mara mmuren, ncallah. Tanemmirt-nwen s waṭas. Azul fell-awen, ass-agi s lferḥ d ameqqran. Xas ulamma d lqerḥ i ɣ-d-yessemlalen d 3 iseggasen ɣef tmettant n Yidir, fell-as yeɛfu, yerḥem. Neɣ s lferḥ tameqqrant i nella deg At Leḥsen, deg At Yanni, terre natale de Yidir, i wakken ad d-nesmekti agerruj i d-yeǧǧa i lebda. Yidir ad yidir. D winna i yerran tajmilt i tjaddit-nneɣ, d winna i yerfden idles-nneɣ di tmurt n Lezzayer, di tmura n ddunit merra. D winna i ɣ-d-yessekren, d winna i ɣ-d-irebban s tuɣac-ines. Nekkni ad s-neṭleb s ṛṛeḥma, ad iniɣ tajmilt tameqqrant i yakk wid i d-yusan. Twalam d akken dduklen wulawen, dduklen wallaɣen, i wakken ad s-nerr tajmilt ass-agi. Ama d taɣiwant, ama d tidukliwin, tidukliwin n At Yanni, tidukliwin n lwilaya n Tizi Uzzu, tidukliwin ula s Bgayet, ula si Sedduq u ruḥent. D la dayra, d la PWI, yakk, neddukel yakk am yiwen n umdan, netta i yessawalen i tdukli, i wakken ad d-nesmekti, nniɣ-d, agerruj i d-yeǧǧa i uẓawan, i yidles, i umezruy n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt-nwen kunwi i d-yusan s ṭṭaqa. Ncallah dima ad nettemlili akkagi. Nniɣ-d, Yidir i nekkni ur yemmut ara, mazal-it yedder, mazal tuɣac-ines ad ddrent, ad qqiment i lebda. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Nekkni d la troupe Itran n At Yanni. Ass-agi nusa-d, nesteṛḥeb yes-wen yakk, parce que d l'hommage i Yidir, d ass i yifen yakk ussan. Yidir, s yisem Useqqamu Aɣerfan Aɣiwan n Buqbil, s yisem n tmezdaɣ d imezdaɣ n tɣiwant n Buqbil, nusa-d i wakken ad nesteṛḥeb ɣef terwiḥt n Yidir, i wakken ad nerr tajmilt i unaẓur, i tgejdit n ccna-nneɣ. Nebɣa ad as-nini a Yidir, am akken di tudert-ik txedmeḍ kullec i wakken tutlayt-nneɣ ad tidir, idles-nneɣ ad yidir, tessufuɣeḍ à travers tizlit taqbaylit le monde entier. Ass-agi ad as-nini a Yidir, sgunfu di talwit. Yidir d isem-is i d awal-is, Yidir yedder u mazal ad yidir deg wallaɣ-nneɣ, deg wulawen-nneɣ, u tanemmirt-nwen. Azul fell-ak a gma, donc nekkini Mass Celluḥ Nureddin, d aselway n tdukla tadelsant Taziba deg At Yanni, donc ttekkiɣ di leqdic-agi. Donc nhegga-d yiwet n tseqqamut ilmend n tejmilt n Yidir. Donc ad nesmekti wis tlata ɣef tmettant-nni-ines. Am akken nenna, donc lmut qerḥet. Ad d-tmektiḍ yiwen tgejdit deg yidles s umata. Donc, et puis, daɣen lferḥ, daɣen d acu, ur t-nettu ara. Et puis, ruḥen-d, aṭas i d-iruḥen si mkul tamaḍt. Donc leqdic-agi la tt-id-tawi leɛnaya n tɣiwant n At Yanni, la PWI de Tizi Ouzou, la direction de la culture et des arts, la maison jeune d'At Yanni, le mouvement associatif Relais Solidarité, Taziba, Safu, Azar. Voilà, donc ahil ad iddu si le 2 mai, donc ass-agi tella twaliyat n ṣṣif. Donc akka i d-nehḍer, nra nessers tameqqunt ijeǧǧigen di la statue n Yidir, f ṛṛuḥ-is, le témoignage, prise de parole, et cetera. Tameddit, c'est une projection qui va retracer un peu, donc, le parcours de Yidir, et cetera. Après, jeudi, nesɛa un plateau radiophonique en direct, et puis nesɛa le chant traditionnel, la poésie et tout, autour de Yidir toujours. Après, ad nexdem taggara n ddurt, ma yebɣa Rebbi, avec deux galas artistiques, ad d-asen inaẓuren s wazal-nsen, i wakken ad nexdem leqdic-agi. Acu bɣiɣ kan ad ak-d-iniɣ, ad s-nini tanemmirt i Yidir. Après, ad s-nini ad k-yerḥem Rebbi. Donc yiwen am Yidir, neɣ am Dda Lmulud, neɣ am wiyaḍ, am wiyaḍ, aṭas i yellan. Ad s-nini tanemmirt imi tessawḍem ccna akked yidles azzayri s umata ɣer umaḍal. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci aussi à monsieur pour votre chaîne. At Yanni, ça a été toujours une terre d'accueil. Anṣuf akk s Izzayriyen akk anda ma llan. Tamurt, tamurt-nsen, tanemmirt-nwen.